Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay iba sa ti Proverbio 11, versikulo 24. Adda tattao ama nagparabor ngam bumaknang dalatta, adda dagiti kermet ngad adda apumanglawda. Papagayam, intay denggan di maisapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Na-display ka di amin dagiti prutas di taunag? Owan manong, nairwar ko amin. Kitaam amangan no adda nadadael. Saan mo nga inayon ka dagiti nakadisplay? Kaasim at dagiti makatumpong amang gatang. Pinili kon amin manang. Naikat amin dagiti adadadael na. Nasayaat. Masapol asaan tayong agilako iti adadadaal na. Wen no adda makagatang iti adda damage na, sigurado adinan ulitan ti gumatang kada tayo. Iso ang masapol nga ikatan amin amadi, diyo itip-tipon kadagiti mayat. Imbagkat ka, ta saan akirmat ti amom? Siyak, ay, permi ti kirmat da. Di pa'y agpameriendar. Uray permi abannog ti tao. Jay mat amok, saan da akirmat? Naparabor da. Imbagman, adda pa'y umay agririri a customer. Nadadaal ka no ti inla ko mi aprutas. Sa balimat ti amok, sakbay nga ag-display kami, pilihan mi nga umuna. Ikatan mi amin dagiti addadadaal na. Hay, iso siguro nga adolata ti suki yung. Ngam ti amok, awan unay ti aggatang, ta ilako da amin nga addadadaal na. Masayangan da, tanangina ka no ti puunan. Lugi ka no saan nga ilaok ti nadadaal. Wan ngam sikaman mo ti gumatang iti addadadaal na. Saan ka kadi ang madidigra gumatang manan? Saan ang mapanunot ni amok dayta? Tano ikatag ka no dagiti nadadaal, mabawasan ka no titimbang na. Si Magiti ko. Ha? Ito ko kumampabit. Da kayo pa lang tagla ko. Ay na, sir. Agpakita kayo iti doktor. Ang mga noan niya daytan. Kanayon sa akas ta. Agsakit ti tiyan niyo. May katumot la siguro inton madamdama. Sayang ti pagpa-doktor ko. Nagngina ti singir ti doktor. Kasano nga sir no kumaro day tarik-rik na anyo. Kabailam ka di pay, uray saan tapay amapan iti doktor. Inanala siguro ti kurang dito eh. Ala, bye-bye andak lang. Naglako kayo. Ni, adumat day ito yung sangpot mga prutas. Ginatang mo na gito? Saan? Intad da Mr. Cruz. Adda nga min nag-deliver itay ti prutas. Ay, imbagman. Da Mr. Perez. Saan da maiturod ti mangted iti kastoy kaado? Sayang ko na da Dakkel ka no ti puunan. Iso nga amin nga dabasit damage na. Ilaok da. Ninayunan pa'y da Mr. Cruz ti sweldo. Ay, nagkasat kan. Kasta kumamot ti amok. Saan mo? Tadilakirmat da ti agado. Di pa'y kayat ni Mr. Perez ti mapan agpadoktor. Tasayang ka no ti pagpadoktor na. Di da kayat amaksayan ti kwartada. Ngamnomot kimaro ti sakit da. Karakaron. Una, masayangan dalaunay iti kwartada. Di da pa'y manayunan ti sweldo. Itaman pa'y. Aldawan. Ngamawan pa'y da Mr. Perez. Nakarikap pa'y mati paglakwan da iti prutas. Apay ngay nakarikap pa'y laang ti pwestoyo. Awan pa'y kadida Mr. Perez. Awan da pa'y mat nga rod manong. No kayat mo, umay ka pa'y aglako dito eh. Uray ta agkaaruba tayo iti pwesto. Bayadak ti oras mong aglako. Kabayatan nga awan da pa'y. Agpay sumanong? Ay sige umayak. Tani, awan ti kwarta. O sige, da kayo pa'y lang nga rod agbantay dito pwesto ha?
Adda ngamin papanan mi ka ni manong yo. Amangan numalamton ang makaawid kami. Ikanda kayo iti pagmeriendayo, kan paggatang yo iti kanan yo inton aldaw. Agyaman kami, manang. Sige, da kayo pa'y nga ron ti makaam mo dito eh. Inkamin. Ay na, italaang aglako ak dito'y pwesto ti amom. Kat makitak ti kinasingpot da. Isuda pa'y gayam ti mangtad iti igatang mo iti meriendam. Kastamot ten iti pangaldaw mo. Apay di tabangir a pwesto. Saan ka di akas jay? Saan? Siyak ti makaam mo iti paggatang ko iti kanek. Iso nga rod nga awan mabatbati iti sweldo. Tamapan iti abang iti balay. Kanjay kanek. Kasta ka di? Saan ay arumbang apakananda ka kuma? Kirmit da nga rod. No adda kwartada, repetendan adagos. Di da kayat agastusan. Ay, oo na yan. Ado siguro ang arod ti kwartada. Amok pa yun. Siguro ang... Anya ka ditimbag at doktor sakit ko. Bakit? Gapo kano iti kanayon mo apa nakadadla daw amangan, naadaan kan iti ulcer. Masapul kano ama operaan ka. Anya? Di lang ka di mabalin. Nga gagasaklangan. Nagdakal ti magastos no maopera ka. Dinamag kunday ta. Ngam nakaro ka nun, tinadangran iti bitukam. No mabaybayan, ama ano anya pa iti mapasamaken ka. Sayang ti urnong ta. Numapan lang iti operasyon ko. Kat anya ngay, ano santa masapul ka no ama operaan kan, lakay. Nadamag ko nga adda ka dito'y ospital. Iso nga imay kami. Ay na, agyaman kada kayo Agyaman iti umayo dito ospital. Nabayag ka din, amarikrik na daytoy. Nabayag matbasitan. No sinigud yu kuma, saan akim maro akastoy. Naala ko malaang iti agas. Ay na, no ibagaan namat ngamin abu nga laang kano ti bannog na ti marikrik na. Maawan ka no makainan na. Iso aday chay. Impagarup mi no gagangay laang asakit ti tiyan. Ay na, no maminsan, traidor ti sakit. Iso an nasaysaya at no adda marik na amadi, ikonsulta adagos iti doktor. Ay, gapo siguron iti panakakumikum mi. Saan mi motten asinigod nga impadoktor. Immado ti customer tayo. Iso masapol nga adda kumapay sa bali a pwesto tayo. Sa may samanang, adun ti ag-deliver, kan aggatang. Kanayon nga adda ti tao iti pwesto. Mayat nga agpaiso no adda manan sa bali a pwesto. Saan kayong agdanag? Addan nakitak asabali a pwesto. Adda pa'y mabalin a pagibudigaan kadagiti purutas. Nasayat mo't no kasta. Ado nga minan ti umay aglako kada tayo. Kan ado ti umay gumatang. Tamaya ti presyo tayo. Ay na, nagsayaatan no adda sa bali a pwesto yu, manong. Tapno dito yakon ngaglako. Ayun gayam. Anya ngayon ti ipaga ni Mr. Perez no may kaaglako ditoy. Tintin, masapol ang makisarita kapay kadakwada. Sakbay nga umay ka kada kami. Ay, sige manang. Makisarita ak nga rod kadakwada iti nasayaat. Tapno saan nga agsakit tinakam da. Nang lukat kayo matgayaman manang. Kumusta ngay ni sir? Agpapaimbag iti balay. Di na pa'y kabailan ti umay aglako. Kasano ngay manang? Sumrakak ka din? Ay na, pasensya kan ading ko. Tani, bimasit mo tan ti umay aggatang kadagiti prutas alako tayo. No adda sa bali mabalin mo asarkan, ijay kapaylaan. Ha? Ay, agyaman ak nga rod manang. No kasta, umakarak nga roden iti pagtrabahuan. Sige, umakar ka nga roden, tintihin. Nagpakada ka kadiki ni Mrs. Perez? Iso anis mo tinangibaga.
nga umali sa kanon iti pagtrabahuan, tabasitan ti aggatang kadakwada. Ne, apay ngay. Kuang amin manang, no daduma, ilaok dadagiti adda damage na iti ila kumi, kasayang kano ti puunan. Ay, madi ano kasta ti aramiden da. Saan arumbang ti kasta? Wan nga rod manang, ngam na ikato, di da kayat kasayang kano. Wen gampanang loko iti pada a tao ti kasta. Nga rod pati siya, mairamraman amang lukloko. Awan mo ti aggatang iji pwesto lakay. Maluglugin ti negosyo ta. Apay ngay nga ta. Jay ka aruba to yung apwesto. Kimapoy ka di mat. Saan mat? Adulat tamot ti aggatang kadakwada. Malas tayon san. Ay, mas daawak nga rod. Taadumot ti lumabas ijay pwesto, amapan gumatang ijay bangir. Amangan no at damot sa bali a prutas alako da. Ay, awan lakay, isumot laeng. Gagaraag pa'y nga rod nga iparada dagiti napipinta sa prutas, tapno maawis dang aggatang. Ngam, isulat tamot. Ay, awan nga roden na. Malugin ti negosyo ta. Nang rikapmat tan, Jesse, good ang pwesto, anagyanam. Nalugi da siguron takasano. Ilalaok damat ngamin dagiti dadael iti lako da. Kan, nagkirmat da. Saan aya, nga ibagada at ikirmat kat bumaknang kano. Tas saan na kayat agastusan ti kwartana. Ay na, patpatyam day ta. Ti kunamket di, saan da ang mabindisyonan, tajay labagbagi dati pampanunutin da. Sa bagay, kitaam ti bosta ita. Naparabor da. Isu akasla na bendisyonan ti pagbanban no ganda. Kanayon da ngamin amang iburay iti pagbanban no ganda. Uray kanayon da ngagparabor. Nalaka asumrak kadakwada ti swerte. Gaputan na singpet da. Isu nga inton bumaknangak, sa anak nga gimimot. Ha? Bumaknang tangata? Sapay la humaa. Anya ka diti aramidem, bakit? Isagsaganak man dagiti tulong nga ipaay tayo ka dagiti biktima ti bagyo. Kwarta ka di nga ited mo, wano in kind. May mayat no in kind. Tada tayo mismo ti mapan mangibunong. Tapno makita tayo mo't dagiti tattao at tulungan tayo. Sige, tano maisagana mon, mangayab ta iti agboluntaryo at tumulong para iti pan nakaidanon ti rasyon. Wen lakay. Ay, kaasimot dagiti biktima. Isu at tulungan ta ida. Ibingay ta ti grasya nga ipapaay kadata ni Apo Diyos. Wen bakit? Tano nalukay ka kano amangtad. Nalukay mat asumrek ti grasya. Wen lakay, angem no imot ka, nairot mat asumrek ti grasya. Nadamag mo ka din lakay. Napan kanomot na Mr. Cruz ijay nakapasamakan ti bagyo. Anya nga iti ginagara day jay. Napanda ka no nagibunong itirasyon ka dagiti biktima ti bagyo. Bakit? Awan ka di madmadlaw mo. Anya ti kayat mo asawan? Dagiti nga agasawa. Kanayon da amang tadi ti tulong iti agduduma at tao. Ngam kasla saan da may biibusan. Kasla ad dakit di bumakbak nang da. Kunak no siyakla ang tinakadlaw. Patigayam si ka. Nagigiddan tayo anang rugi ang naglakoy di palengke. Isu da, nalukay da amang tadi ti tulong. Data, masayangan ta oray sinti mo. Iduldulin ta amin nasapol ta. Wen ngam awan mo't pakakit kitaan dagiti iduldulin ta. Ininot mo't amaguygoyod amagasgastos. Pudnon samat, abin bendisyonan ti Diyos dagiti naparabor. Kaslakastan sa nga agpayso, lakay. Jenny, Tintin, kaya't yung kaditi ag-volunteer amang ibunong iti food packs?
box. Anya food box manang? Para kadagiti biktima ti bagyo. Mapan kami ngamin agibunong ka ni Manong yu. No kayat yo, umay kayong mat. Ay, no siya, kayat ko amanang. Uray syakmat, umayak. O sige, mangrikap tayo pa itanga aldaw. Ta sumurot kayo kada kami. Padasin nyo mat, titumulong. Ay, kastoy gayam ti tumulong iti pada a tao. Uray awan ti kwarta ama itulong, no usaran ti oras kan kanito, naragsak gayam. Unyarod, among, italaasim muro tak atimulong. Uray na banugak, naragsakak. Kastoy gayam ti marik na, no adda na saya at ama aramidan. Naragsak nga awan ka asping na, taamom anakatulong ka iti agkasapulan. Saan a kwarta laang gayam ti mabalin nga iparabor? Wano iburay, no dikat pa nagboluntaryo at tumulong. Dakalan ang maaramidan. Pudno dayta, Jenny. Isumit lagayam adabos, kat kay kayat dati tumulong iti padada a tao. Ngamin, naragsak itirik na. Kan siyempre, ti apo ti kanayon amang baybayabay kadakwada. Paraboram ti padam a tao kat ni Apo Dios timang supapak iti dayta nga ipaay mo. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tinkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.